You don eat shawarma, don drink ice cream, don eat everything. Oga body don tanda. You say you no want kerewa. Forget o. Hey, you go take prick. Whether you like am or not, that prick you go take am. You don put oga for high tension. You say you no dey go. Ha! Hey, go knack you turn turn. Oh God. And some oga, they are not smiling o. They go say when you dey order for shawarma, dey order for everything. You no talk say you no fit. Oh yeah, let's go to the other and let's get down. And na any style wey I tell you, na you go give me. See am na, okay, let's get started. Una see am. So, madam, if you dey this table, I take God beg you, eh? Make una dey pity our guys. Dem dey try. Make una dey pity.